Kui teil oleks 1 000 000 eurot, siis kas te investeeriksite selle A juhtmeköidiste tootmisse? See on Veo auto armatuurlaud. Siin sees on meie juhtmeköidis. B prügist kütuse tegemisse. Iga päev käib siit läbi kuskil kuni 300 tonni prügi. Või C metallide puhtuse määramisse. Siin analüüsime lõpptoodenguid. Mis neist kõige tulusam, selgub 20. septembril Eesti ettevõtluse auhindade galal.